Ia tātou alalanga fia i le li. Ia tātou alalanga i le papa o le tātou o le tau. Ia tātou o atu i ona luma ma le viinga. Ia tātou alalanga ia te ia i pesi. A wā o le ali i o le atua sili lea. O le tupu te le lava o ia, e sili atua o malawa. E whātālofa mto e whawhaido i atu, le porkalame o le inavi vi ia. I le pa ia malma malu o le au whafonga i le nei fo ia sāpati. Ma alofo lau, ma alo te talo. E ui lava i le lolo wā o le tau le nā fo i vai aso u tona ia. Ai tu mau pele vi inga i le atua. O loo malutia lana e kale sia, ma Samoa i le paolo na aolofa. Ta tolfo i o manuia Samoa i so se i tuo le lalolangi, i fe au ese o walauina ai lo o tau soifua. Pa pea ia i lātou o walauina o na o le fe au ma le ngaruenga le atua. E whātālofa mwhawhelo i atu le tātou pol kalame i le nei aso. Nei asa la whaafonga mai ai pese ma vi inga, walangi ina e nisi o whai pese ma ni mtanga ruenga Amerika. Tala atu pol kalame le vi inga iwa sifuruma le lua, walangi ina e la whai pese le whakasa, vai o le ola, mai le pūlenga tututonu a le mtanga ruenga Amerika. Mai whainga tā malu I tau o le ora. Tātou te langona le vai ma le mautonu. Pe ta ia tasi lava lo tātou wha moe na o Yesu. E mau ai le file e mu. A wā o lana pule e ao lea. Fitu suma le fitu le vi inga ua langi ina e le whaka sa to minkes mai Amerika. Yesu,
iti lo tātou whātua tua. E tupu le masarusalo i o tātou loto. Ai a mautu mo tali tonu atoa i le tai mai o le alii i le fōlamu. E le malu e lue le whātua tua i taimi i whaingataa. Lua se lau lua suma le wha le pese walangi ina, e le au whai pese e whakasā i uta i Amerika. O afionga le atua, o le taiala lea o le ola, a waolo iai upo e fai ma fasino ala i le soifua ma le ola o le tangata. Lua se lau lua se furu le pese ua langi ina, le whakasa la o le amio tonu mai Amerika. Early
Ta vita o le alii o lo leo maamoe o ia. E le ai se mea o te mativai. Ai feta lai Yesu. O a o le leo maamoe le lei. E tu watu e le leo maamoe le lei o lo naola mo maamoe. Tolu se lau ma le ono le pese walangina e le whaka sa Las Vegas. E vi ia le atua e le au noa. A waua fai lava lana tala le lei ma malama o sulu ia i Samoa. Ma ave e se ai le pongi sa aufiti ai tātou ana mua. Tolu se lau 5 le wha le pese wa langina e le e whaka sa Utah i Amerika.
Tātou tene nofo pea ma le ofo i le alofa tele o le atua. Wa ia fo ina mai ailo na alo pele to tas. E fai matongi ola o le lalo langi atoa. E ala i le maliu ma le toi soifua man malo mai o Yesu i le oti ma le tunga mau. Wa tātou maua ai le ola e whamavau. Le a fai tātou te whātua tua ma tonu i atu. Fai watu le porkalame o le inavivi ia, i le vi inga e fast fulmantasi. Walangi ina ile au fai pese tu fatasi kulenga Amerika tu tutonu. Tātou por kalamere nā o le nā vivi ia. I le nei fo i sāpati. E manatu wa maua se whea au wha le anganga mo le pa ia ma le mamalu le au wha fonga. E aso atu fo i vai maalu i le au wha fonga ma le sila sina mai. I se upu au se tu wa sala le au auna wha tau wā. Wha mole, wha maangalo le tangata vai vai. Ia manuia tele le au sāpati o le atua, so i fua.